Ante el extraordinario poder de Freezer, Vegeta pierde deseos de pelear. Y su muerte se aproxima inexorablemente. Pero en ese momento, Goku se recupera y sale de la nave. Hoy presentamos Muere un orgulloso Saiyajin, Vegeta. Vegeta está siendo salvajemente zarandeado por Freezer, como si fuera un saco de patatas. Incluso, cuando gotas de sangre de Vegeta salpican el rostro de Freezer, este lame la sangre. Gohan mira incrédulo la golpiza. Quiere intervenir, pero Piccolo lo detiene. Gohan dice su famosa frase. Mientras, Goku busca con su mente el ki de Vegeta y al encontrarlo dice... ¡Señor Piccolo! Sí, creo escuchar a Gohan, pero eso sucedió antes, no importa. Muy bien, están muy cerca. Perdónenme por retrasarme. ¡Iré enseguida! Freezer continúa la brutal golpiza a Vegeta. Piccolo, Krillin y Gohan miran la golpiza desde lejitos, pero no dicen nada, porque piensan que no hay presupuesto para pagar su doblaje. Solo reaccionan. Freezer dice... Freezer arroja furiosamente a Vegeta contra una pared de roca. Piccolo, Gohan y Krillin reaccionan desaforados. Freezer cruelmente restriega una piedra contra la herida de Vegeta. ¡Ay, qué aburrido! Has perdido tus deseos de pelear. Es muy pronto, pero es hora de darte el golpe final. Y mientras Vegeta agoniza, Piccolo, Krillin y Gohan reaccionan. Goku sale volando hacia donde Vegeta se encuentra. Pero en eso, Goku llega sorpresivamente. Goku dice... Ya entiendo. El ki gigantesco pertenecía a Piccolo, ¿verdad? Piccolo dice... ¿Goku? Me da mucho gusto, Piccolo. ¿Pudiste venir con la ayuda de las esferas del dragón? Gohan dice... ¡Cállese, señor! No, eso no dice. Dice... Ya sé que no dice eso, pero no tiene que estar diciendo Piccolo dice, Krillin dice. Yo no he dicho nada, solo he reaccionado. ¡Ay, cállate, Krillin! ¡Me toca! A ver, otra vez. Gohan dice... ¡Ay! ¡Llegaste, papá! ¡Jujuju! ¿No vas a decir Krillin dice? No. Ah, Entonces Krillin dice... ¿Ya te sientes bien? Así es, Krillin. Gracias a ustedes mis heridas han sanado completamente. Peleaste muy bien, Gohan. Ahora puedes dejar todo en mis manos. ¿Qué dices? ¿Dejarlo en tus manos? ¿Estás loco, Goku? ¿Piensas acabar con esa bestia tú solo sin nuestra ayuda? Así es. Siempre te quedas con lo mejor.
Goku empieza a caminar lentamente hacia Freezer. Gohan dice: ¿Qué estás haciendo, papá? Estoy caminando lentamente hacia Freezer. ¿Realmente eres tú, Goku? Tengo el presentimiento de que como que ya no eres el mismo. Hasta suenas a viejito. Piccolo está alarmado. ¡Goku! Y luego, con la voz del pensamiento, piensa. ¿Será Goku? Tiene un ki increíblemente fuerte. Cuando estaba en la Tierra era muy diferente. Freezer mira a Goku acercarse y dejar caer a Vegeta, cual si fuera un trapo viejo. Así que tú eres Freezer. Eres más infantil de lo que pensaba. Todavía queda basura indeseable por recoger. Todos guardan silencio porque nadie entendió lo que Freezer quiso decir. Finalmente, Goku dice: Le prometí a Vegeta que volveríamos a pelear. Así que no interfieras. Freezer está sorprendido y hace... Y luego habla con la voz del corazón. A este tipo lo he visto en alguna otra parte. Vegeta reacciona, abre los ojos y mira a Goku. Eres tú, Kakaroto, por fin. ¿Kakaroto? ¿Ese es nombre para un Saiyajin? Freezer mira fijamente a Goku y empieza a recordar. ¡Ah! ¡Es él! Freezer recuerda a Bardock y su enfrentamiento en el planeta Vegeta. ¡Freezer! ¡Sal de ahí, maldito! ¡Nunca te perdonaré lo que has hecho! ¡Vamos, Freezer! ¿Qué esperas? ¡Pelea conmigo! En pantalla, Freezer levanta su dedito destruye planetas, mientras escuchamos su voz que recuerda a Bardock. Sí, ahora recuerdo. Él es idéntico a ese Saiyajin que se opuso hasta el último momento cuando destruye el planeta Vegeta. ¡Anda! ¡Ataca! ¿Qué esperas? ¡Hazlo! Bardock y Freezer se miran preparados a atacar. Freezer con su dedito y Bardock con una bolita de energía que trae en la mano. Bardock grita: ¡Ah! Del dedito de Freezer crece una enorme bola de poder que rápidamente destruye la bolita de Bardock. ¡Ah! ¡No puede ser! Freezer ríe malvadamente. Bardock grita desesperado mientras su cuerpo se deshace lentamente y... ¡puf! Volviendo a la realidad, Freezer amenaza a Goku. No dejaré ningún Saiyajin con vida. Qué tonto eres. Deberías estar en silencio y temblando. Puede que sí. Freezer se sorprende. ¿Eh? Vegeta, agonizando, utiliza su voz del pensamiento. Ese no es el Kakaroto de siempre. Finalmente pudo sobrepasar los límites de su fuerza. Eso significa que... ¿Y bien? ¿Ya estás listo? Sí. En cuanto Goku responde, Freezer se mueve a supervelocidad para atacarlo, pero Goku es más rápido y contraataca a Freezer. Goku golpea a Freezer en la cabeza, lanzándolo por los aires. Krillin y Gohan están sorprendidos. ¿Qué fue lo que sucedió? ¿Acaso Goku hizo algún movimiento? ¡Mentira! Piccolo también está sorprendido. Primero porque no entiende por qué Gohan dijo mentira. Ese diálogo no tiene sentido, la verdad. Mejor hubiera dicho no sé o sepa Dios. Y en segundo lugar, porque él tampoco pudo ver nada. Yo tampoco pude ver nada. Él sobrepasó la velocidad de Freezer. Freezer se soba la parte golpeada mientras observa a Goku sin poder entender qué fue lo que pasó. Después ríe y apunta a Goku con su dedito destruye planetas.
Krillin grita. ¡Goku! ¡Esquívalo! ¡Cuidado, Goku! ¡Esquívalo! Eres una basura insolente. Gohan y Krillin corren a esconderse mientras Freezer ataca a Goku con un rayo de su dedito. Piccolo no corre, ahí se queda. Pero Goku tampoco reacciona, solo abofetea la bolita de poder de Freezer y la manda a freír. Freezer, sorprendido, ataca a Goku con una andanada de bolitas de poder, pero Goku simplemente las desvía. Vamos, ni siquiera se despeina para que lo entiendan. Las bolitas destruyen todo a su paso. Gohan, Krillin y Piccolo reaccionan asustados y sorprendidos. El ataque es despiadado, pero infructuoso. Lo que quiera que esa palabra signifique. Al final, solo queda humo y polvo. Krillin, Gohan y Piccolo vuelven a reaccionar impresionados. Freezer se da cuenta que su ataque no sirvió de nada. Esto no es posible. Él rechazó todos mis ataques con una sola mano. Postrado en el suelo y agonizando, Vegeta se burla. Freezer, más vale que pelees con todas tus fuerzas porque aquí tienes a quien más le temes. Él es el Super Saiyajin. ¡No! Sí, él es el guerrero legendario más fuerte del universo, el Super Saiyajin. Freezer, esta vez sí será tu fin. Te lo mereces. Él acabará contigo. ¡Ah! Repentinamente, Freezer ataca a Vegeta, lanzándole uno de sus rayitos de poder, atravesándole el pecho de lado a lado. ¡No te mueras! Piccolo reacciona furioso. Tú ya lo sabías, Vegeta. Realmente detesto las bromas de mal gusto. Vegeta agoniza en el suelo y escupe sangre. ¡Vegeta! ¡Maldito! Vegeta ya no podía hacer ningún movimiento. No tenías por qué atacarlo de esa manera. A pesar de que esa historia no es más que una tontería, él seguía aferrándose a ella. No soporto a los impertinentes. Haciendo un último esfuerzo y sacando de tripas corazón, Vegeta le habla a Goku. ¡Kakaroto! Vegeta. El dolor es insoportable. Vegeta literalmente araña el suelo. ¡Ay, maldita sea! ¿Todavía te atreves a decirme tonterías? ¿Acaso no eres un Super Saiyajin? ¡Actúa como tal! Las palabras de Vegeta nos hacen recordar la épica pelea que los dos tuvieron hace tiempo. Krillin está a punto de matar a Vegeta con una espada. ¡Espera! Volviendo a la realidad, Vegeta regaña a Goku. ¡Ah! ¡Estúpido! No tengas piedad, no debes ser amable. Te aseguro que te convertirás en el Super Saiyajin, el más fuerte del universo. Vegeta, no importa qué método utilice para intentarlo, pero entiende que no puedo ser tan cruel como eres tú. Y tampoco logro entender a la perfección qué rayos es un Super Saiyajin. Vegeta está agonizando. Tiene la mirada perdida y casi no puede hablar coherentemente. Él es el Super Saiyajin, es un...
Vegeta recuerda momentos crueles de su vida con su padre, el rey Vegeta, cuando destruían planetas junto a las tropas Saiyajin. Y recuerda también la muerte del rey Vegeta a manos de Freezer. ¡Qué belleza! Oigan, vengan a ver esta maravilla. Soldado Sabón, soldado Dodoria. ¡Qué bellos son estos fuegos artificiales! Vegeta ya casi no tiene fuerza, pero hay algo importante que tiene que decir. Escúchame, Kakaroto. Uy, a pesar de que te perforé el corazón, ¿todavía puedes seguir hablando, Vegeta? ¡Ay, qué obstinado! El lugar donde tú y yo nacimos era el planeta Bellita, y la causa de su destrucción no fue una inmensa lluvia de meteoritos. Ya no digas nada más, Vegeta, porque tu muerte llegará. ¡Entiéndelo! Fue Freezer quien lo destruyó, y nosotros, los Saiyajin, fuimos sus más fieles ayudantes. Trabajamos tal y como él nos ordenaba, y a pesar de eso, mató a todos, menos a nosotros. También mató a tu padre y a mi padre. Freezer no tenía otra opción, porque temía que naciera el legendario Super Saiyajin y lo derrotara. Piccolo, Krillin y Gohan escuchan la terrible historia con asombro. Eso siempre lo dice. Vegeta agoniza terriblemente. ¡Ah! ¡Vegeta! Por favor, elimina a Freezer. Por favor, mátalo con tus manos de Saiyajin. Vegeta ha muerto. El viento que sopla furiosamente sobre su cadáver también despeina a Goku, quien se acerca a Vegeta para levantar el cadáver. Vegeta ha muerto. Eso creemos. Y Freezer también lo cree. Vaya, ¿hasta que se murió? Bueno, ¿quieres reiniciar esta horrible pelea? Goku parece no escuchar las palabras de Freezer. Mira el cadáver de Vegeta. Para que hayas llorado y me pidieras ese favor. Tu angustia debió ser muy grande, Vegeta. Goku se acerca al cadáver de Vegeta y con los puños apretados mira cómo el sol seca las lágrimas de Vegeta. Con la mirada hace explotar el suelo y abre lo que será la tumba de Vegeta. Goku se inclina y levanta a Vegeta. Si entiendo bien, tú no estabas enfadado por la muerte de todos los Saiyajin. Te sentías humillado porque ese sujeto los manipuló a su antojo. Goku pone el cuerpo de Vegeta en su tumba y empieza a cubrirlo con piedras y tierra. No sabes cómo te odiaba. Pero tenías el orgullo de un Saiyajin. Quiero que me des un poco de ese orgullo. Yo soy un Saiyajin criado en la tierra. Por todos los guerreros Saiyajin que asesinaste. Y también por todos los Namekusein que mataste. ¡Juro que te exterminaré! Eso es totalmente absurdo. El orgullo de los Saiyajin hizo despertar a Goku. ¿Será capaz de eliminarlo con ese poder y ese odio abrumador? El próximo capítulo de Dragon Ball Z será... La batalla final comienza.